if you were shown that what you believe to be Christmas in your mind is not really what Christmas is in reality? What if I proved to you that Christmas was surreptitiously subjoined to Christianity with the delusive intent to have those that follow Christianity to inadvertently worship Satan? What if it was shown to you that you've been systematically induced into partaking yearly in this satanic ritual called Christmas, and that you are responsible for empowering demon forces and you don't even know it? Sounds crazy, right? I know. But nothing is ever what it really seems to be. You see, the problem is you don't ask questions. You just go with the flow, right? You've been taught to just do as others do. You've been programmed to go with the program. For example, let me ask you a question. Why do you bring a tree in your house on December 25th? What does that signify? What does it mean? What is the reason you do it? The answer is you don't know. Let me ask you another one. What is the reason that you take that same tree that you don't know why you brought in your house and you deck it with silver, with gold, and various other ornaments? What does it mean? Why do you do it? The answer is you don't know. What is the reason you put that star on the top of that tree for? What does it mean? You don't know. What are you kissing somebody under a mistletoe for? You don't know. So now, with that being said, what you need to do is sit down and lend me your ear for a few minutes so you can understand why you do these things. You can get the origin of these things, and then you can consciously decide if you want to continue doing it or if you want to do away with it. Because you have been naively beguiled into worshiping Satan, and I'm going to show you exactly how Satan infiltrated Christianity with Christmas. The festivals of Rome are innumerable, but 5 of the most important may be singled out for elucidation, viz. Christmas Day, Lady Day, Easter, the Nativity of St. John, and the Feast of Assumption. Each and all of these can be proved to be Babylonian. And first, as to the festival in honor of the birth of Christ, or Christmas, how comes it that the festival was connected with the 25th of December? There is not a word in the scripture about the precise day of his birth or the time of year when he was born. What is recorded there implies that at what time soever his birth took place, it could not have been on the 25th of December. December 25th stems all the way back to the beginning of civilization in ancient Babylon. During the winter solstice, according to mythology, that's the day when the sun began to regain its dominion and begin to conquer the night. Because during the winter solstice, that's the period when the night is at its longest extent throughout the whole year, and the day shone for the shortest amount of time throughout the whole year. So in a sense, there's this type of mythological battle going on between the sun and night. So what succeeded the winter solstice was a gradual increase of the sun going from its lowest point all the way up until the summer solstice, where it goes into its highest point. So the pagans back then took that as a sign that the sun was beginning to regain dominance over the night, and they began to make deities out of it.
So, for instance, you have the Egyptian god Horus, who was born on the winter solstice of December 25th. You have the Greek god Helios, who was born on the winter solstice of December 25th. You have the Greco-Roman god Apollo, who was born on December 25th. You got the Hindu god Mithra, who also was born on December 25th. And you got the demon of all demons, the deity named after Nimrod, Baal, who after Nimrod's death, he was deified by his mother Semiramis and turned and claimed that he became the sun god. He also was born on December 25th. The scholars know, and all the elite know, that December 25th has always been used as a pagan day to conjure up spirits and demons. It's always been used that way. So now what they did was take the Bible and infiltrate it and then put the name Christ over it and got the whole world conjuring up spirits and empowering demons on December 25th, when it has nothing to do with the birth of Christ at all. At the time that the angel announced his birth to the shepherds of Bethlehem, they were feeding their flocks by night in the open fields. Now, no doubt the climate of Palestine is not so severe as the climate of this country, but even there, though the heat of day be considerable, the cold of the night from December to February is very piercing, and it was not the custom for the shepherds of Judea to watch their flocks in the open fields later than about the end of October. What the Bible does say is that during the time of Christ's birth, the shepherds were outside feeding the flocks and grazing them by nighttime. And anybody in their right mind will tell you that there's no way shepherds are going to be outside in the dead of winter grazing flock in the blistering cold. The Bible does not substantiate winter birth, because there's no way the shepherds would be outside grazing flock in the dead of winter when it's blistering cold. I stay in Florida where they have mild winters, and there's no way, even in the wintertime, I'm going to be outside in the middle of the night grazing the flock, and I have sheep. There's no way I'm going to go out there and be grazing the flock. They're going to have to wait until the morning. At the birth of Christ, every woman and child was to go to be taxed at the city whereto they belonged, whether some had long journeys, but the middle of winter was not fitting for such a business, especially for women with child and children to travel in. Therefore, Christ could not have been born in the depth of winter. And during the time of Christ's birth, Mary and Joseph had to go back to their city to be taxed. The Romans had set up publicans all throughout the land of Israel to have the Israelites come and pay tribute to them. And there's no way in the world that the Romans would have set up a taxation time during the dead of winter, because back then they didn't have cars and stuff where you can jump in with a heater. People had to walk and had to go out however means necessary, but they didn't have heaters with them. So in the dead of winter, when it's blistering cold, that would not be a beneficial and an appropriate time to have people come all the way back to get taxed in their own cities. Zondervan Bible Compact Dictionary. Christmas, the anniversary of the birth of Christ, and its observance celebrated by most Protestants and by Roman Catholics on December 25th, by Eastern Orthodox churches on January 6th, and by the Armenian Church on January 19th. The first mention of its observance on December 25th is in the time of Constantine, about AD 325. The date of Christ's birth is not known. The scholars themselves know that Christ was not born on December 25th. They know that for a fact. That's factual to them. But what happens is the government sets up preachers to go out and tell you some fabricated lie and have you teaching and participating in satanic rituals while they sitting back
twirling their thumbs because they know that they know the truth already. And while you over there conjuring up demons, they sitting back laughing, enjoying it, and getting power. Constantine himself knew when he set it up that Christ was not born on December 25th. He knew that. He knew that it was a pagan ritual that was passed down from the Babylonians to the Egyptians, to the Greeks, all the way down to the Romans. And that all he was going to do was compile it together and have all the Christians thinking that they worshiping Christ, when he knew good and well that it had nothing to do with the birth of Christ. The governmental system today knows that it has nothing to do with Christ, but they're not going to say anything. They write it in the books, but they're not going to say anything because you are conjuring up spirits and giving power to the demonic forces that rule the earth. How then did the Roman Church fix on December the 25th as Christmas Day? Why, thus, long before the 4th century and long before the Christian era itself, a festival was celebrated among the heathen at that precise time of the year in honor of the birth of the son of the Babylonian Queen of Heaven. During the time of the Romans, they had a celebration during the same time of the year in December called the Saturnalia, where they would walk around and give each other gifts, sing songs, and have a bunch of orgies, a freak fest. It started out with 2 days, from December 17th to December 19th. Then it was extended to a week. So the Romans of antiquity were already celebrating Christmas before they knew anything about a Christ. The difference is they were celebrating and worshiping the Babylonian god Nimrod, reincarnated as Tammuz. They changed the name to Saturn. It's the same god, deified as the sun god. And they was paying homage and worshiping him at that time, before they had heard anything about a Christ. And if you know anything about history, Rome is the one who branched off and gave everyone their religion. Rome, that's where your Christian church comes from. That's where your Catholicism comes from. The Protestants, the Baptists, all those stem from pagan Rome. And that's where you get your Christmas from. They were celebrating Christmas before they heard anything about a Christ. They was already celebrating Christmas. And it may fairly be presumed that in order to conciliate the heathen and to swell the number of the nominal adherents of Christianity, the same festival was adopted by the Roman Church, giving it only the name of Christ. This tendency on the part of Christians to meet paganism halfway was very early developed. During the time of the Roman Emperor Constantine, Christianity had already been hijacked already. So Constantine had a diabolic plan to gain converts and to have all people come together under Christianity. But a lot of the pagans of Rome didn't want to come under the guidelines of Christianity at that time. So Constantine devised a plan and said, you know what? Don't worry about it. You like that Saturnalia? You don't have to give that up. We're going to incorporate that together with Christianity, and we're going to call it Christmas. So therefore, we can have the best of both worlds. We can have you still worshiping the god of Saturn, but all we'll do is we're going to put the face of Christ over it. And when the pagans heard that, they're like, well, we're on board then. If we can still continue to do Saturnalia, then we have no problem joining forces with the Christians. Because Saturnalia was the way that Christmas is celebrated today. That's how large of a scale Saturnalia was. It was the most prominent festival of the Romans back then. And we find Tertullian, even in his day, about the year 230, bitterly lamenting the inconsistency of the disciples of Christ in this respect, and contrasting it with the strict fidelity of the pagans to their own superstitions. By us, says he, who are strangers to the Sabbaths and new moons and festivals once acceptable to God, the Saturnalia, the feast of January, the Brumalia,
and matronalia are now frequented. Gifts are carried to and fro. New Year's Day presents are made with din, and sports and banquets are celebrated with uproar. Oh, how much more faithful are the heathen to their religion, who take special care to adopt no solemnity from the Christians. Upright men strive to stem the tide, but in spite of all their efforts, the apostasies went on till the church, with the exception of a small remnant, was submerged under pagan superstition. Christianity had already been infiltrated heavily by Satan. They already started changing the day of worship. They switched it from the Sabbath day, which is Friday sundown to Saturday sundown, and they changed it to Sunday. The Romans did, another pagan day. The Most High commanded to worship on the Sabbath day, and that's what they did, the Israelites did during the time of Christ, pre-Constantine. And they end up changing it and adding pagan days to it, which is Sunday, the worship of the sun. They had already started switching up the doctrines, and there was a few good men that were actually left that upheld the actual true doctrine of Christ in its true essence. And after a while, so much paganistic rituals and customs flooded in Christianity that the men who actually upheld the original doctrine, they ended up getting flooded out, because the pagans already overflowed the Christian church. That Christmas was originally a pagan festival is beyond all doubt. The time of year and the ceremonies with which it is still celebrated prove its origin. In Egypt, the son of Isis, the Egyptian title for the Queen of Heaven, was born at this very same time, about the time of the winter solstice. The very name by which Christmas is popularly known among ourselves, Yule Day, proves at once its pagan and Babylonian origin. Yule is the Chaldee name for an infant or little child, and its 25th of December was called by our pagan Anglo-Saxon ancestors Yule Day, or the Child's Day, and the night that preceded it, Mother Night, long before they came in contact with Christianity. That sufficiently proves its real character. The candles in some parts of England lighted on Christmas Eve and used so long as the festive season lasts were equally lighted by the pagans on the eve of the festival of the Babylonian god, to do honor to him, for it was one of the distinguishing particularities of his worship to have lighted wax candles on his altar. The lighting of the candles, when you and your family all getting together smiling, lighting candles, yes, that means something. It's an ancient Babylonian custom, commemorating and worshiping the birth of Nimrod, Satan himself. See, people think these customs just popped up out of thin air, when they've been around all the way since the beginning of time. And they have overflowed and found their way and crawled their way down into modern day society today. It's the same customs, just being repeated and another name masked over it. Back then, it was Babylon. Today, it's masked with Christ. It's the same exact custom. Same ritual, same custom, same worship. Same exact God. The Christmas tree, another paganistic custom and ritual that stems all the way back to ancient Babylon. It's the same exact God that worked his way all the way through and made his way all the way up to Christianity. It's the same exact deity. Most Christians don't even know that the Christmas tree is in the Bible. God condemns dealing with the Christmas tree. It's an abomination. He tells you not to deal with it. Any Christian that has read the Bible, the reason you don't know it's in the Bible because you've never read the Bible. Most Christians never read the Bible. Because if they did, they would know they're not supposed to be dealing with a Christmas tree or any other type of tree, putting ornaments and putting presents underneath it. You would know that it was an ancient custom and a heathenistic custom and a paganistic custom and a satanic worship and Luciferian doctrine. Jeremiah 10 and verse 1.
Hear ye the word which the Lord speaketh unto you, O house of Israel. Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them. For the customs of the people are vain. For one cutteth a tree out of the forest, the work of the hands of the workmen with the axe. They deck it with silver and with gold. They fasten it with nails and with hammers, that it move not. The Christmas tree, now so common among us, was equally common in pagan Rome and pagan Egypt. In Egypt, that tree was the palm tree. In Rome, it was the fir. The palm tree denoting the pagan Messiah as Baal Tamar, the fir referring to him as Baal Berith. The mother of Adonis, the sun god and great mediatorial divinity, was mystically said to have been changed into a tree. So early Rome denoted the palm tree as Baal Tamar and the fir tree as Baal Berith, which, when you understand anything about religious origin, you'll know that these are all the same gods. They stem from the same gods back in ancient Babylon, the worship of Nimrod, reincarnated after he died when he was deified by his mother Semiramis. He became known as Baal, and then became known as Baal Zebub or Beelzebub. And when you read the Bible, that's the highest ranking demon in the demonic forces. Luke 11 verse 15. But some of them said, he casteth out devils through Beelzebub, the chief of the devils. He's the head chief demon of all the legions underneath him. So when you have this tree in your house, the Christmas tree, you dealing on a high level of satanic worship, whether you know it or not. You dealing directly with Satan himself by participating in that satanic ritual that you do yearly. You conjuring up spirits right there. You conjuring direct. That tree is the direct porthole to Satan himself, the Beelzebub. The Christmas tree, as has been stated, was generally at Rome a different tree, even the fir. But the very same idea as was implied in the palm tree was implied in the Christmas fir. For that covertly symbolized the newborn God as Baal Berith, Lord of the covenant, and thus shadowed forth the perpetuity and everlasting nature of his power. Not that after having fallen before his enemies, he had risen triumphant over them all. Therefore, the 25th of December, the day that was observed at Rome as the day when the victorious God reappeared on earth, and held at the Natalis Invictus Solis, the birthday of the unconquered sun. Now the Yule log is the dead stock of Nimrod, deified as the sun god, but cut down by his enemies. The Christmas tree is Nimrod redivivus, the slain god come to life again. So the Yule log is representation of Nimrod being chopped down, his death. Then you put the Yule logs into the fire. Most people don't do that part of the ritual because most of you don't have a fireplace to put it in. If you got money in your own place and an actual fireplace, those are the ones that partake into that ritual. Then after that Yule log gets burnt, then on Christmas Day represents the reincarnation of Nimrod, which is the tree, the Christmas tree with the presents underneath it, because the legend has it that after Nimrod was reincarnated, he'd come in the nighttime and leave presents underneath the tree. So it's a whole ritual that's being done, and you don't have any idea why you're doing it. You're completing a whole satanic ritual, and you have no idea why you're doing it. You're getting socially programmed to partake in this
demonic custom, and you have no idea why you're doing it. So the hypnosis starts right after you finish at the end of November. And you get bombarded with all type of Christmas carols and Christmas movies and lights, different colors. And it's very obvious that Christmas has nothing to do with the birth of Christ. Because every store you go to Walmart, Walgreens, all you're going to hear is Rudolph the Red-Nosed Reindeer. What does that have to do with the birth of Christ? You're going to hear Santa Claus is coming to town. What does that have to do with the birth of Christ? And then on top of that, they mix in a small portion of religious belief just to mask it over and to cause confusion and make some people believe like, okay, you know what? Maybe it does have something to do with Christ. When at all that is a delusion and a disguise to what they have you doing already. They building you up to finish, to complete this ritual at the end of the month. So they start all the way from November with the hypnosis, and you like a walking zombie. They implant it in your mind and working on the and sending vibrations and signals into your brain waves, and getting you prepared to participate in this ritual. And everybody gets all hyped up and ramped up to do it, when you don't have any idea you're about to participate in a satanic ritual on a very high level. And Christians talking about they're going to put the Christ back in Christmas. How are you going to put the Christ back in Christmas when Christ was never in Christmas? That's another delusion. Have people thinking that they're doing something right. Trying to have people rationalize in their mind for the reason that they're about to go do this ritual. Well, maybe I could just say it's the worship of Christ. No, it's not the worship of Christ. It has nothing to do with Christ, and it's self-evident. When you look on the TV, you're going to see Santa Claus. You're going to see Rudolph the Red-Nosed Reindeer. You're going to see a snowman. What does any of that have to do with Christ? Like it was mentioned before, Constantine mixed paganism in with Christianity. And eventually paganism overtook the whole doctrine of Christianity. It flooded the Christian doctrine, so there was no more remains of the actual origin of the Christian doctrine. That's essentially what happened. And now you left doing satanic worship. That's how clever Satan is. He done slid his way all the way into Christianity, and nobody would ever take the time to look and say, you know what, let me find you. Everybody looking for Satan somewhere else. Maybe Satan over here. When Satan got his home base and headquarters right in Christianity. He got everybody deceived. Revelations 12 verse 9. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceiveth the whole world. When he operating right there in Christianity, no holds barred. He got you celebrating. He got you celebrating Christmas, Thanksgiving, Easter, Valentine's Day, all Babylonian customs, satanic worship, rituals on a high demonic level. Now, and with that said, most people are still going to go and participate in that ritual. With everything being said, and they're going to try to rationalize it in their mind and make an excuse and try to say, oh, well, I'm doing it because of the family. No, you're not doing it. You're doing it is because they've been tampering with the brain waves, and they make it to where you think that you have to do this ceremony, or people going to look at you crazy. They start softening you up with Christmas carols. Everybody start acting funny around the Christmas time. All of a sudden, everybody's in this giving mood.
and nice and want to give hugs and kisses. Why? Because they socially and they're psychologically programming you to act that way. And to give. They prepare you slowly to get ready to partake in this ritual that you will do at the end of the month. December 25th, faithfully. You're going to go, you're going to sit down with your whole family and open up presents, and you're going to be doing it in the name of Satan, disguised as Christmas or the worship and the birth of Christ, when it has nothing to do with that at all. Everybody getting all nice and friendly for the holiday season. What about the rest of the months? Why nobody's friendly then? Because Christmas is on a high demonic level. And the elite know that, and they got you partaking. Like I said, most people are still gonna go do it, and that's fine. If you want to go and celebrate Christmas and worship Satan directly on a high level, I have no problem with that. That's your prerogative. I don't have a problem with it. But the Most High God, He has a problem with it. Because you can live it up all you want, have as much fun, crack open as many gifts as you want, decorate as many trees, put as many stars on the top of the trees, kiss as many people under the mistletoe all you want. You can do that for your whole life. That don't got nothing to do with me. But once you enter into the grave and your spirit goes back to the Most High, you got to stand and face Him yourself. And I can tell you right now, you don't want to face Him and you've been celebrating and worshiping Satan. Hebrews 10 verse 31. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God, because you're going to have to answer for it. You're going to have to sit there and answer for it. Every action and every deed that you've done, you're going to have to answer for it. I'm not going to have to answer for it. I got to answer for myself. 2 Corinthians 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according that he have done, whether it be good or bad. So with that being said, if you're going to continue worshiping and celebrating Christmas, so be it. But to those that have an ear, let them hear. And you'll come out of that. And you won't be a partaker of the loophole in the system. And you'll come out of the matrix. So, with that being said, now you know exactly what the origin of Christmas is and these rituals that you're participating in. And you know exactly how Satan infiltrated Christianity with Christmas. Atana nene do me balo to a chaima to fini do atangaro cheche piolo mia tu miare eini. Dite maga ba pioche da le so ba ta pong zon chiti ni apwe no. Edo dite ma Korean ba da wini pare solo. Digoni chanza balota da le sura mi china ba no. Di magada nyinte chim ho shin luka kri win kanji seni ngazeti ngazeto seli ni se chao ni se kwama phayin twi ya ba ai do solo jina ga di kaung ni Korean ba da win tia ho sia ri balu phit ta le Myanmarနိုင်ငံထဲမှာ Korean တရားဟောဆရာတွေဆိုတော့စဉ်းစားစရာဖြစ်လို့ပါမေးတာပါเนาะဒီထက်ကဘယ်တယောက်ဆိုတာတော့လည်းမသိပါဘူးဒါပေမဲ့
မေးချင်တာပါဒီကောင်နေစံစာဘလောက်တတ်တယ်လဲတကယ်ရောစစ်မှန်တဲ့ခရိယန်ဘာသာရေးတရားဟောဆရာတွေလားဒါမှမဟုတ်ရင်အတုရောင်ခရိယန်တွေလားဆိုတော့ပဲမေးချင်တာပါနော်ရှင်မသက်ဝါမှာလဲတွေ့ရတယ်ရှစ်35 36မှာလဲတွေ့ရတယ်ခရစ်တော်ကဘာပြောလဲဆိုတော့ငါဒီငြိမ်သက်ခြင်းမဟုတ်တဲ့အဲ့တော့ဒီကောင်တွေကဘာသာပေါင်းစုံချစ်ကြည်ရေးဆိုတော့ကျမ်းစာရဲ့အပြင်ဘက်မှာမရောက်ဘူးလားစဉ်းစားစရာကိုပြောပြတာပါနော်ဒီထဲမှာခရိယန်ဘာသာဝင်တရားဟောဆရာတွေကဘယ်သူတွေလဲမြန်မာနိုင်ငံထဲမှာတော့သူတို့ပြောတာတော့ဥက္ကဋ္ဌအတွင်းရေးမှူးဘလောက်များကျမ်းစာတတ်လို့များမြန်မာနိုင်ငံထဲမှာတရားဟောဆရာလုပ်နေကြတာလဲငါမေးချင်တာပါမင်းတို့ကောင်းနေကောငါငငယ်ကတော့ခရိယန်မဟုတ်ဘူးငါကငငယ်ကတော့ဗုဒ္ဓဘာသာမိသားစုအတိုင်းဝိုင်းမှာငါကဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ပညာမတတ်တဲ့မိသားစုအတိုင်းဝိုင်းပေါ့ကွာအဲ့ချဲကနေပြီးတော့လာကွာဒါပေမဲ့ငါကျမ်းစာချောင်းလည်းမတက်ခဲ့ရဘူးဒါပေမဲ့ဒီနေ့တော့ခရိယန်ဘာသာဆိုတာကြားဘူးတာပေါ့ကွာကြားဘူးတော့လေခရိယန်ဘာသာဆိုတာဘာလဲပေါ့သိကျင်လို့လေ့လာဖြစ်ခဲ့တာပါအဲ့တော့လေကွာမင်းတို့ကကျမ်းစာခရိယန်နေဆိုတော့လေငါကမင်းတို့ကိုပြန်မေးရအောင်ပါပေါ့မင်းတို့ကျမ်းစာတတ်လို့များခရိယန်လုပ်နေတာလားဒါမှမဟုတ်ရင်ခရိယန်ဘာသာရေးကိုခုတုံးလုပ်ပြီးထမင်းစားနေတာလားငါမေးချင်တာပါငါဒီငြိမ်သက်ခြင်းမဟုတ်ဘူးတဲ့ယေရှုခရစ်တော်မင်းတို့ခရစ်တော်ရဲ့တမန်တော်တွေလားဒါမှမဟုတ်ရင်ဘာတွေလဲငါသိချင်လို့မေးတာနော်အဲ့တော့မင်းတို့ကျမ်းစာတတ်လို့တရားဟောခရိယန်ဘာသာရေးလောက်ဘာသာရေးတရားဟောဆရာလောက်တာမင်းတို့ပြောတယ်ဘာသာပေါင်းစုံချစ်ကြည်ရေးဖြစ်နိုင်မလားဒီထဲကမင်းတို့ခရိယန်နေဆိုတာကိုသိနော်မင်းတို့နာမည်တွေတော့ငါထဲ့ရေးမပေးလိုက်တော့ကိုသိပါမင်းတို့ငါပြန်မေးပါမြေကြီးပေါ်၌ငြိမ်သက်ခြင်းကိုငါစေလွတ်အံ့သောငါလာသည်ဟုမထင်ကြနှင့်ငြိမ်သက်ခြင်းမဟုတ်စေလွတ်မထင်ကြနှင့်စေလွတ်အံ့သောငါလာသည်မဟုတ်ဒါကိုစေလွတ်အံ့သောငါလာသည်အဖားနှင့်သားအမိနှင့်သမီးရောက်ခမနှင့်ချွေးမအချင်းကွဲပြားစေခြင်းငါလာသည်တဲ့မိသားစုတစုတော်မှာစီလုံးလို့မရတော့ဘူးဆိုတာကိုကျမ်းစာကနေပြီးတော့ရှင်မသက်အခန်းကြီး30 34 35မှာတွေ့ရတယ်မြေကြီးပေါ်မှာငါငြိမ်သက်ခြင်းမဟုတ်ဘူးတဲ့မင်းတို့ဒီထဲမှာခရိယန်ဘာသာရေးတရားဟောဆရာတွေပါလာတယ်ဆိုတော့ငါအံ့ဩသွားတာမင်းတို့တော့မြန်မာပြည်ထဲမှာတော့ခရိယန်တရားဟောဆရာတွေဆိုတော့လေအံ့ဩစရာပဲမင်းတို့မှုသားနဲ့လှုပ်ရှားနေတာနဲ့ထူပါတယ်နော်အဲ့တော့ခရစ်တော်ကတော့ပြောတယ်ငါဒီငြိမ်သက်ခြင်းအတွက်လာတာမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါဆိုရင်မင်းတို့ဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒီခရိယန်တရားဟောဆရာဆိုတဲ့နာမည်ခံထားတာလဲကိုအိမ်သူအိမ်သားတို့သည်တဲ့ယံပဲပြုကြလိမ့်မည်အကျဉ်သူသည်ငါကိုချစ်သည်တဲ့မိဘကိုတာ၍ချစ်ဤထိုသူသည်ငါနှင့်မထိုက်မတန်အကျဉ်သူသည်ငါကိုချစ်သည်တဲ့သမီးကိုချစ်၍ဤသူသည်ငါနှင့်မထိုက်မတန်အကျဉ်သူသည်မိမိလက်ဝါးကားတိုင်းကိုထိုင်၍ငါနောက်သို့လိုက်သောသူကငါနှင့်မထိုက်မတန်မိမိအသက်ကိုတွေးလိုသောသူငါတဲ့အသက်ကိုဆုံးလိမ့်မည်ငါကြောင့်အသက်ဆုံးသောသူသည်အသက်ကိုတွေးလိမ့်မည်တဲ့ကဲအဲ့တော့မင်းတို့တော့ခရိယန်နေလို့ပြောတယ်ကွာဒီထဲမှာနော်တော်ကျမ်းစာတတ်တယ်နဲ့တူပါတယ်တနာလဲတနာစရာကောင်းပါတယ်နော်ဒီထဲကမင်းတို့ဘာသာပေါင်းစုံချစ်ကြည်ရေးတဲ့ခရိယန်ဘာသာဝင်တရားဟောဆရာတွေပါတယ်ဆိုတော့ငါမေးကြည့်တာပါမင်းတို့ကျမ်းစာဘလောက်တတ်ဘလောက်သိလဲလို့မေးကြည့်တာပါဘေးကောင်းနေလဲတော့မသိဘူးနော်အသက်ကြီးလားအသက်ငယ်လားတော့မသိဘူးကွာ
ငါစာလဲမတတ်ဘူးအခြေခံမူလတန်းကြောင်းနဲ့တန်းလဲမအောင်ခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ငါစာမတတ်ဘူးကျမ်းစာနားလဲတယ်ငါကျမ်းစာတော့မတတ်ဘူးကျမ်းစာနားလဲတယ်အိမ်သူအိမ်သားတို့ဒီရံပဲပြကြလိမ့်မည်ဒီမှာတော့ဘာပြောထားလဲဆိုတော့မင်းတို့ကောင်တွေဘလို့ကောင်တွေလဲဆိုတော့ဒီကျမ်းစာကတော့ပြောတယ်ကွာငယ်ဆုံးသောသူမှစ၍အကြီးဆုံးသောသူအပေါင်းတို့သည်မတရားသောစီးပွားကိုရှာလိုသောငါတဲ့ပရောဖက်မှစ၍ယေပရောဟိတ်ရှိသမျှတို့သည်မူတာကိုသုံးကြ၏ချမ်းသာမရှိသောအခါချမ်းသာဟုဆိုလျက်ဤလူမျိုးတို့သည်တို့သမီးအနာကိုပိုးရွစွာကုသကြ၏တဲ့မင်းတို့ကိုမင်းတို့တော့ခရိယန်တွေပါဆိုတော့ရည်စရာတော့ကောင်းတယ်နော်ငါထင်တာတော့ဒီထဲမှာခရိယန်တရားဟောဆရာတွေကဘယ်တယောက်လဲတော့မသိဘူးမင်းတို့လည်းငါမတွေ့ဘူးမမြင်ဘူးပေါ့နော်အကြီးဆုံးသောသူမှစ၍အငယ်ဆုံးသောသူအပေါင်းတို့သည်မတရားသောစီးပွားကိုရှာလိုသောငါတဲ့ပရောဖက်မှစ၍ယေပရောဟိတ်တို့သည်မူတာကိုသုံးကြ၏ချမ်းသာမရှိသောအခါချမ်းသာဟုဆိုတတ်ကြ၏ငါဤတို့သမီးအနာကိုပေါ်လျက်စွာကုသကြ၏တဲ့ကဲအဲ့တော့မင်းတို့ကိုမင်းတို့အကျမ်းစာကဘာကိုပြောတာလဲမင်းတို့မြန်မာပြည်မှာခရိယန်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်ဆိုတဲ့ကောင်လေကျမ်းစာကဘာကိုပြောတာလဲတို့သမီးဆိုဘာကိုပြောရလဲမင်းတို့ယေပရောဟိတ်ပရောဖက်ယေပရောဟိတ်ပရောဖက်ဆိုတာကတရားဟောဆရာပေါ့ကွာယေပရောတရားဟောဆရာအင်ဝီဂလီဆရာယေပရောဟိတ်ဆိုတာကတော့အသင်းအုပ်ပေါ့ကွာပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ယနေ့ခေတ်ကာလနော်အဲ့ဒီအချိန်မှာမင်းတို့ကိုမင်းတို့သိပြီးတော့တတ်ကြတဲ့ခရိယန်တွေတရားဟောဆရာတွေပဲဘေးကောင်တွေလည်းတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့မင်းတို့မျက်နှာတွေကြည့်ရတာတော့စာတတ်မဲ့ပုံစံတော့ရှိပါတယ်ငယ်ဆုံးသောသူမှစ၍အကြီးဆုံးသောသူပေါင်းတို့သည်မတရားသောစီးပွားကိုရှာလိုသောငါမှုသာကိုသုံးကြ၏ချမ်းသာမရှိသောအခါချမ်းသာဟုဆိုကြ၏ငါဤတို့သမီးအနာကိုပေါ်လျော့စွာကုသကြ၏ငါဤတို့သမီးဆိုဘာကိုပြောတာလဲဟမ်ငါဤတို့သမီးဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲသူတို့သည်ရွင်ရှာပွဲသောအမှုကိုပြုလေရှက်တလောအလင်းမရှက်ကြတဲ့မျက်နာမပြတ်ကြထိုကြောင့်နဲ့တယောက်နဲ့တယောက်လဲကြလိမ့်မည်ငါစစ်ကြောသောအခါနှိမ့်ချခြင်းသို့ရောက်လိမ့်မည်ဟုထာဝရဘုရားသခင်မိန့်တော်မူ၏တဲ့မင်းတို့ထဲကခရိယန်တရားဟောဆရာတွေကဘေးဟာတွေလဲတော့မသိဘူးနော်မင်းတို့ကျမ်းစာတတ်လို့အဲ့ဒီမှာဘာသာပေါင်းစုံငြိမ်းချမ်းရေးသွားတာလားငါမင်းမနော်မင်းတို့အရှက်မကွဲချင်တော့မင်းတို့မျက်နှာလေးတွေမင်းတို့အုပ်ထားကြပေါ့ဒီထဲမှာမင်းတို့နာမည်တွေတော့ငါတွေးထားတယ်ငါပြီးရေးထဲမှာငါအဲ့တော့မင်းတို့ကိုမင်းတို့တော့တိတ်ပြီးတိတ်တတ်တယ်ပေါ့တရားဟောဆရာတွေပေါ့သူတို့သည်ရင်ရှာဝဲသောအမှုကိုပြုလေရှစ်ကြသလောအလင်းမရှိကြမျက်နှာမပြတ်ကြထိုကြောင့်တယောက်ပေါ်တယောက်လဲကြလိမ့်မည်ငါစစ်ကြောသောကနှိမ့်ချခြင်းတို့ရောက်လိမ့်မည်တဲ့တို့သမီးဆိုတာဘာလဲတို့သမီးဆိုတာအသင်းတော်ကိုပြောတာပါနော်မင်းတို့ကိုမင်းတို့ယေပရောဖက်တဲ့ယေပရောဖက်ဆိုတာကတော့ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ missionary လုပ်တဲ့သူတွေပေါ့လေတရားဟောတဲ့သူတွေပေါ့ယေပရောဟိတ်ဆိုတာကတော့အသင်းအုပ်ပေါ့ပြောရမယ်ဆိုယနေ့ခေတ်ကာလအချိန်ဆိုရင်ပြောတာပါဒါပေမဲ့အခုခေတ်မှာတော့ယေပရောဟိတ်တို့ prophet တို့တော့မရှိတော့ပါဘူးဘယ်လိုပြောမလဲအင်ဝီဂလီ missionary ပေါ့နော်ဒီလိုပဲသုံးပါပေါ့နော်အဲ့တော့ missionary ဆရာတွေပေါ့ဒါဆိုတော့မင်းတို့ကမင်းတို့မြန်မာပြည်မှာတော့ဒီခရိယန်တွေဆိုတော့ငါတော့အံ့ဩမိတယ်သူတို့အလယ်၌တဲ့ prophet တို့သည်အသင်းဖွဲ့၍ပြုကြသည်ဟုတ်သောဟော၍ကောင်းသောအရာကိုကိုက်ဖြတ်သောရှင်သေးကဲ့သို့ကိုက်စားကြ၏ဗန္နာများကိုအဖိုးထိုက်သောသူ၍လူယူကြပြီပြည်လည်၌မုတ်ဆိုးမများကိုများပြားစေ၏တဲ့
မင်းတို့ကဘယ်လိုဟာတွေလဲမင်းတို့အကောင်းသောအရာကိုကိုက်ဖြတ်သောတဲ့ချင်းသေးကဲ့သို့အသင်းဖွဲ့ကြ၏တဲ့ဟော၍ကောင်းသောအရာကိုကိုက်ဖြတ်သောချင်းသေးကဲ့သို့ကိုက်စားကြ၏ဗန္နာများကိုအဖိုးထိုက်ပြီးကဥစ္စာများကိုလူယူကြ၏မို့ဆိုးမကိုများပြားစေ၏တဲ့ဘာကိုပြောတာလဲဟမ်ဘာကိုပြောတာလဲလို့ကျမ်းစာကဘာကိုပြောတာလဲမင်းတို့အဲ့ဒီထဲမှာပါတဲ့ခရိယန်နေမင်းတို့ကိုမင်းတို့သိနော်မင်းတို့နာမည်ကိုငါဒီထဲမှာရေးမထည့်ခြင်းဘူးမင်းတို့ကိုမင်းတို့သိနော်မင်းတို့ကျမ်းစာမတားဖဲနဲ့ဘာဖြစ်လို့ခရိယန်လုပ်နေတာလဲကျမ်းစာနားမလည်နေနဲ့ဘာဖြစ်လို့ခရိယန်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်လုပ်နေတာလဲထိုပြည်လေနိုင်တဲ့အသင်းဖွဲ့ပြုကြ၏ဟောင်း၍ကောင်းသောအရာကိုကိုက်ဖြတ်သောချင်းသေးကဲ့သို့ကိုက်စားကြ၏ဗန္နာများကိုစီးပူး၍မှုလူယူကြ၏ပြည်လေ၌မိုးဆိုးမသည်များပြားစေ၏တဲ့မင်းတို့ငြိမ်းချမ်းရေးမရှိတော့လဲငြိမ်းချမ်းရေးတဲ့ဘယ်လိုလဲတော်တတ်တဲ့ခရိယန်တွေပဲကွာရှယ်လဲမရှက်တာမင်းတို့ကိုမင်းတို့တော့အဲ့ထဲမှာတော့ကွာတကယ်လူတော်လူတတ်ကြီးတွေသွားလုတ်တယ်နဲ့တူပါတယ်ငါကြည့်ရတာဟမ်ငါထင်တာတော့ခရိယန်ဆိုတာတော့ဘယ်သူဘယ်တယောက်လဲတော့မသိဘူးကွာဒီထဲမှာပါတဲ့သူကိုတော့သိပေါ့ကွာမင်းတို့ကိုမင်းတို့ကိုအပြစ်ကိုသိရင်တော့နောင်တတရားနဲ့ဖျားရှိမှာပဲပြန်တောင်းမှာဘာမှမလိုပါဘူးမင်းတို့လုပ်နေတာအမားတွေနော်မင်းတို့ကိုမင်းတို့ပြင်နော်မပြင်ရင်မင်းတို့အဲ့ဒါဒုက္ခရောက်မှာပဲငါမင်းတို့ကိုတတိပေးရုံကလွယ်လို့ဘာမှမလုပ်တတ်ပါဘူးငါတတိပေးရုံမရှိတယ်ငါကကင်းဆောင်လေးတပိုးမဟုတ်ပါတဘုံမုတ်တန်ကိုကြား၍အမှုမထားသောသူသည်မိမိအသက်ဆုံးလင်ကိုယ်တိုင်ခံရမည်တဘုံမုတ်တန်ကိုကြား၍အမှုထားသောကြောင့်မိမိကိုမိမိကယ်တင်လိမ့်မည်တဲ့မင်းတို့ကိုမင်းတို့တရားဟောဆရာတွေပါငါသိငါတတ်တယ်ဆိုတဲ့ကောင်ကြီးလေမင်းတို့လုံနေတာအမားတွေကြည့်တိုင်းမယ်တဲ့နော်တတို့သမီးဆိုတာအသင်းတော်ကိုပြောတာပါအဲ့တော့မင်းတို့မုတ်ဆိုးမကိုများပြားစေဤတဲ့လူယူကြပြီတဲ့မင်းတို့ဖျားရဲ့ဗန္နာရဲ့ဆိုပြီးတော့အလူငွေတောင်းနေစေဖို့တဖို့တောင်းနေမင်းတို့ကောင်းနေလှုပ်တာဟုတ်မှမဟုတ်တာရှက်လည်းမရှက်တာဘူးတဲ့ငါပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะစံစာပြောတာဖျားပြောတာဖျားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ပြောတာเนาะဖျားစကားကပြောတာငါပြောတာတော့မဟုတ်ဘူးခရစ်တော်ကပြောတာမင်းတို့ကိုမင်းတို့ဖျားရဲ့ကျွန်းမှာခရစ်တော်ဤတမန်မှာဆိုရင်ကိုနားလေကြဖို့ငါတတိပေးနေတာပဲဖြစ်တယ်ယေပရောဟိတ်တို့သည်လေတဲ့ငါဤတရားကိုဖျက်၍တန်ရှင်းသောအရာတန်ရှင်းရာဌာန၌လေတဲ့ညဉ့်ညူးစေတန်ရှင်းသောအရာမတန်ရှင်းသောအရာစင်ကြယ်သောအရာမစင်ကြယ်သောအရာယောနောကြ၏ငါဤဥပုံနေတို့ကိုမလည်းမျက်နာလွှဲ၍သူတို့ဤအလယ်၌ရှုံးကြခြင်းကိုခံရ၏မင်းတို့သည်လေကောင်းသောအရာကိုကိုက်ဖြတ်တတ်သောခွေးကဲ့သို့ပြည်လည်၌မတရားသောစီးပွားကိုရှာလိုသောငါလူသက်ကိုတတ်ကြ၏သူတစ်ပါးတို့ကိုလည်းတုတ်တင်ပယ်ရှင်းတတ်ကြ၏တဲ့မင်းတို့ဘယ်လိုဟာတွေလဲဒီထဲမှာခရိယန်တရားဟောဆရာပါဆိုတဲ့ကောင်တွေကဘယ်မှာလဲကျမ်းစာကပြောတယ်ငြိမ်းချမ်းရေးမရှိဘူးတဲ့ no peace no peace no peace ဘယ်မှာလဲငြိမ်းချမ်းရေးမင်းတို့ပြောနေတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးယေပရောဟိတ်တို့ဒီလေငါဤတရားကိုဖျက်၍ညဉ့်ညူးစေတန်ရှင်းသောအရာမတန်ရှင်းသောအရာမပိုင်မချစင်ကြယ်သောအရာမစင်ကြယ်သောအရာကိုရယောနောကြ၏သူတို့ဒီငါဤဥပုံနေတို့မှလည်းမျက်နာလွယ်၍သူတို့ဤအလယ်၌ရှုံချခြင်းကိုခံရ၏တဲ့မင်းတို့သည်လည်းကောင်းသောအရာကိုကိုက်ဖြတ်တတ်သောခွေးကဲ့သို့ပြည်လယ်၌မတရားသောစီးပွားကိုရှာလိုသောငါလူသက်ကိုတတ်၍သူတစ်ပါးတို့ကိုလည်းသုတ်တင်ပယ်ရှင်းတတ်ကြ၏တဲ့ဘာကိုပြောတာလဲ
မင်းတို့ဘာကိုလုံနေကြတာလဲမင်းတို့ကိုမင်းတို့ရှေ့ရင်နောင်တရနော်မင်းတို့ကိုမင်းတို့ခရိယန်မှာဖျားသခင်ရဲ့တမန်တော်ပါဖျားသခင်ရဲ့ကျွန်မှာဆိုရင်โอเคနောင်တရတော့ထွက်သွားတော့အဲ့ထဲကနေမင်းတို့အဲ့ထဲမှာနောက်တစ်ခါ don't come back I don't want to see you over there outside no peace no peace don't be say the peace no peaceမင်းတို့ကိုကိုတိတယ်ဆိုရင်နောင်တရပါနောင်တမရဘူးဆိုရင်တော့ဘုရားသခင်မင်းတို့ကိုဖျက်ဆီးမယ်တဲ့ဒီမှာဘာပြောလဲတန်ရှင်းသောအရာမတန်ရှင်းသောအရာကိုမပိုင်းမခြားစင်ကြယ်သောအရာမစင်ကြယ်သောအရာကိုမပိုင်းမခြားတဲ့မင်းတို့အဲ့ဒီမှာမတရားသောစီးပွားကိုရှာလို့သောငါလူတက်ကိုတိုက်၍သူတစ်ပါးကိုတုတ်တင်ပြရှင်းတတ်ကြ၏ကိုခရိယန်ပါခရစ်တော်ဤနောက်လိုက်ပါခရစ်တော်ဤတမန်တော်ပါလို့မိမိစိမှန်သောခရိယန်မှာဆိုရင်မင်းအခုကြားတာနဲ့ကိုနောင်တရပါအဲ့ဒီထဲကနေမင်းတို့ထွက်ပါငါကတော့တဘိုးမုတ်တဲ့သူတယောက်အနေနဲ့မှုတ်မှာပဲဒါပေမဲ့တဘိုးမုတ်တန်ကိုကြား၍အမှုထားသောကြောင့်မိမိအသက်ကိုမိမိကယ်တင်လိမ့်မည်တဘုံမုတ်တန်ကိုကြားလက်ပြီးအမှုမထားသောကြောင့်မိမိအသက်ဆုံးလိမ့်မည်ငါကတော့တဘုံမုတ်တဲ့သူကင်းဆောင်တဘုံမုတ်မှာပဲမင်းတို့ကြားတယ်အမှုမထားရင်မင်းတို့အသက်ဆုံးမှာပဲအဲ့တော့မင်းတို့ရဲ့ခရိယန်တရားဟောစရာပါငါကိုငါဖျားရဲ့ကျွန်းပါခရစ်တော်ဤကျွန်းပါဆိုတာမင်းတို့ကိုမင်းတို့သိရင်ဒီထဲကချက်ချင်းထွက်သွားပါလုံးဝပြန်လာစရာအကြောင်းမရှိပါဘူး no peace no peace မင်းတို့မှုသားကိုသုံးနေတာပဲဖြစ်တယ်တဲ့တန်ရှင်းသောအရာမတန်ရှင်းသောအရာမပိုင်းမခြားငါဤဥပုံနေတို့မှာလည်းတဲ့အတင်တို့ရှိနိုင်တဲ့ရှုံချခြင်းကိုခံရ၏မင်းတို့လုံနေတာခရိယန်မှာဆိုရင်ဘယ်မှာလဲကိုအပြစ်ကိုသိတယ်ဆိုရင်နောင်တတရားနဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ရှေ့မှာဝင်ချတောင်းပန်ဖို့လိုတယ်ခရိယန်ဘာသာရေးဆိုတာကသာသနာ့ပါတွေကဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတော့သာသနာ့ပါတွေကဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတော့ခရိယန်ဘာသာဒီအကျင့်တရားမရှိဘူးလို့ပြောတာခရိယန်ဘာသာတရားကအတိတ်ဘယ်ကပါလဲမိဟာဥပမာနောင်တအပြစ်သားတယောက်ဥပမာလူသားမှုနဲ့လူသားမှုဖြစ်ခဲ့တယ်မိအပြစ်ကိုမိတရားသူကြီးရဲ့ရှေ့မှာကိုယ်တိုင်သွားပြီးတော့မိအပြစ်ကိုမိဝင်ချတောင်းပန်တတ်ဖို့ပဲလိုတယ်နော်မိရဲ့အပြစ်ကိုမိဖော်ပြလင်ခွင့်လွှတ်ခြင်းတရားဆိုတာရှိတယ်လူဖြောင်းမှတော့သူဤလောကမှာတယောက်မှမရှိဘူးတဲ့နော်ဒီမှာကတော့ဗာပြောလဲဆိုတာတန်လွန်တောင်ပေါ်မှာထိုင်တော်မူစဉ်တပည့်တော်တို့သည်ခြားသူမပါပဲချင်းကပ်၍ထိုမှုရာတို့သည်ဘေကာလ၌ဖြစ်မည်ကို၎င်းကိုတော်သည်ကျွန်တို့အားဤကကပါပုပ္ပနမိတ်ကိုအဘေမြဖြစ်မည်ကို၎င်းကျွန်တို့အားမိန့်တော်မူပါဟုရှောက်လေ၏တဲ့ကဲနောက်ဆုံးသောကာလမှာဘာတွေဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုခရစ်တော်၏တပည့်တော်တွေကခရစ်တော်ကိုမေးတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဘာပြောလဲဆိုတော့မြတ်သောသူတို့သည်ငါသည်ခရစ်တော်ဖြစ်သည်ဟုဆိုလျက်ပင်ရောင်ဆောင်၍ပေါ်လာလိမ့်မည်လူများတို့ကိုလှည့်ပြားလိမ့်မည်အတင်တို့သည်စစ်တိုက်ခြင်း
ကို၎င်းနဲ့စိတ်တိုင်အပ်သောသတင်းကို၎င်းနဲ့ကြားကြလိမ့်မည်သို့တော်လည်းစိုးရိမ်တုန်လှုပ်ခြင်းမရှိစေနှင့်မရှိစေခြင်းကတတိပြုကြလောထိုအမှုရာတို့သည်ဖြစ်ရလိမ့်မည်သို့တော်အဆုံးသို့မဖြစ်သေးတဲ့ဒီသတင်းတွေမင်းတို့စိတ်သတင်းတွေကြားရမယ်ဆိုရင်ဝမ်းသာပါဆိုတာကဘာလို့လဲမင်းတို့ငါတို့ခရိယန်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ငါတို့ရဲ့ခရစ်တော်ပြန်လာဖို့တကားဝမှာရောက်နေပြီတတိယဖို့ပဲလိုပါတယ်စစ်တွေဖြစ်တယ်ဝမ်းနဲ့ကြည်ကွဲနေစရာမလိုပါဘူးမင်းတို့ခရိယန်မှာဆိုရင်ငါဖွင့်ပြောစရာတော့မလိုဘူးမင်းတို့ကျမ်းစာတတ်တယ်ကျမ်းစာနားလေတယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့အနေငယ်တော့ငါပြောရမယ်နဲ့တူတယ်တတိပေးတဲ့အနေနဲ့ခရစ်တော်ကဘာပြောထားလဲဆိုတော့ရှင်မဖျားကြီးကျမ်းအခန်းကြီး7နဲ့အငယ်7နဲ့မှာမြေကြီးနဲ့ပင်လယ်သည်အမင်္ဂလာရှိ၏မာနသည်မိမိကာလတခဏသာရှိသည်ကိုသိ၍အမျက်ဒေါသနှင့်တင်တို့ရှိရာကိုဆင်းလေပြီအဲ့တော့မြေကြီးနဲ့ပင်လယ်သည်အမင်္ဂလာရှိ၏မာနသည်မိမိကာလတခဏသာရှိသည်ကိုသိ၍အမျက်ဒေါသနှင့်အတင်တို့ရှိရာကိုဆင်းလေပြီအဲ့တော့မင်းတို့ခရိယန်ပါဆိုတာသိလို့ရှိရင်ခုချက်ချင်းတောင်သားရဒီအဖွဲ့အစည်းတွေကနေမင်းတို့ထွက်သွားတော့လုံးဝပြန်လာစရာအကြောင်းမရှိဘူးမင်းတို့ဒီထဲမှာပဲနေမယ်ဆိုရင်မတရားသောစီးပွားကိုရှာလို့သောငါလူသက်ကိုတတ်တော်သူတွေပဲဖြစ်တယ်မင်းတို့ဟာဖခင်တတို့သမီးရဲ့အနာကိုပေါ်ရွတ်စွာကုသကြတယ်တတို့သမီးဆိုတာဖခင်အသင်းတော်ကိုပြောတာအသင်းတော်ထဲမှာမင်းတို့မှားယွင်းစွာနဲ့တိုးတင်နေတယ်တဲ့ဖခင်သခင်ရဲ့တန်ရှင်းသောဖခင်သခင်ဤတန်ရှင်းရာဌာန၌လည်းညင်ညွန်းစေတယ်တဲ့တန်ရှင်းသောအရာမတန်ရှင်းသောအရာဆိုတော့ဘာကိုပြောတာလဲယနေ့ကဘာပေါ်မှာငါငယ်စဉ်ကာလကဗုဒ္ဓဘာသာမိသားစုအတိုင်းဝိုင်းမှာငါ7 school လည်းမသိဘူး7 schoolလည်းမသိဘူး Sunday schoolလည်းမသိဘူး7 schoolလည်းမသိဘူး Sunday schoolလည်းမသိဘူး nothing ဒါပေမဲ့ငါပြောချင်တာမင်းတို့ခရိယန်နေပါခရိယန်မိသားစုမှာကြီးပွားလာကြီးပြင်းလာခဲ့တယ်မင်းတို့ခရိယန်ဘာသာရေးနဲ့ကျွမ်းကျင်ခဲ့တဲ့သူတွေဖြစ်လိမ့်မယ်သို့တော့ငါကဘာမှမတတ်ခဲ့ဘူးဘာမှနားမလည်ခဲ့ဘူးမင်းတို့ကိုငါပြန်သင်စရာတော့မလိုဘူးထင်တယ်ဒီမှာကထိုကာလ၌များသောသူတို့သည်ဖောက်ပြန်ခြင်းသို့ရောက်၍ချင်းချင်းတယောက်ကိုတယောက်အနံ့ကြလိမ့်မည်ချင်းတယောက်ကိုတယောက်မုန်းကြလိမ့်မည်မိစ္ဆာပရောဖက်တို့သည်ပေါ်လာ၍လူများတို့ကိုလှည့်ပြားလိမ့်မည်မတရားသောအမှုသည်များပြားသဖြင့်ချစ်ချင်းမေတ္တာခေါင်းပါလိမ့်မည်တဲ့အဲ့တော့မင်းတို့ကျမ်းစာတတ်တယ်ကျမ်းစာနားလေတယ်ဆိုရင်ဒီထဲကနေထွက်သွားတော့အဲ့ထဲမှာမင်းတို့ no peace go away outside okay you hear me no stay over there outside go awayငြိမ်းချမ်းရေးမရှိတော့လဲမင်းတို့ငြိမ်းချမ်းရေးတယောက်ကိုတယောက်မှုသားစကားကိုပြောကြတယ်တဲ့မင်းတို့တတိယနော်မင်းတို့ကိုငါတတိပေးတာကိုမင်းတို့နားမထောင်မှုဆိုမင်းတို့အသက်ဆုံးရှုံးရုံမရှိတယ်ဖခင်ရဲ့အလိုတော်မဟုတ်ဘူးဖခင်ကဒီလိုခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးမင်းတို့ဟာမင်းတို့လောက်တာပါဆိုရင်မင်းတို့ရဲ့သဘောပါဆိုရင်စောလူကိုသွားပြောတတိယပါစောလူကိုဖခင်ကဘာပြောလဲသွားစစ်သွားတိုက်ပြီးရင်တခုမှမချမ်းတဲ့အကောင်တပ်ပြီးတဲ့ဒါပေမဲ့စောလူကအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဘာလုပ်လဲသိလားဝါဖြိုးသောသိုးဝါဖြိုးသောနွားဖျားသခင်ကိုရည်ပူဇော်ဖို့ဆိုပြီးသူပြင်ဆင်တယ်အဲ့ဒါဘယ်မှာသွားတွေ့ရလဲဆိုဓမ္မရာဇဝင်အခန်းကြီး15မှာဖတ်ကြည့်ရှားပြီးဖတ်ကြည့်
အဲ့ချိန်မှာဖះကဘာပြောလဲဆိုတော့ရှလမုန်ကိုလွတ်လိုက်တယ် prophet ရှလမုန်ကိုလွတ်လိုက်တယ်လွတ်လိုက်တော့ရှလမုန်ကဟွာက sorry သူ့နာမည်ယောနသန်ကိုလွတ်လိုက်တယ်ယောနသန်ကလာတယ်ကဲတဲ့ဆောလူမင်းအဲ့ဒီနော်အတန်နေမြည်နေတဲ့စိတ်တန်နေသိုးတန်နေနွားတန်နေမြည်နေတဲ့အဲ့ဒါမင်းဘာလုပ်ဖို့လဲဖះကိုရေးပူဇော်ဖို့အဲ့တော့ဘုရားဘာပြောလဲရှင်မွေလာကဘာပြောလဲ prophet ရှင်မွေလာကဖះသခင်ကဒီလိုမဟုတ်ဘူးတဲ့မင်းသူ့ကိုရေးပူဇော်တာတဲ့နားထောင်ခြင်းကိုတာယူနှစ်သက်တယ်ဖះလိုချင်တာကမင်းတို့အမိတ်နာခံခြင်းပဲသူ့ကိုရစ်ပူဇော်တာတို့ပူဇော်ပါတာတို့မလိုချင်ဘူးအဓိကကဖះလိုချင်တာကနာခံခြင်းနဲ့လိုက်လျှောက်ခြင်းပဲဖះကသူ့စကားကိုနားထောင်တာပဲလိုချင်တယ်သူ့ကိုပူဇော်ပါတာကိုမကြိုက်ဘူးမဖားနဲ့လို့ပြောချင်တာပေါ့ကွာခုခေတ်ကလာဆိုရင်တော့နော်မင်းမဖားနဲ့မယားနဲ့ဖះကလိုချင်တာငါပြောတဲ့အတိုင်းပဲလုပ်မင်းတို့ဒီထဲကနေမထွက်ဘူးဆိုရင်ဖះကဘာပြောလဲသူတို့ဒီတယောက်ပေါ်တယောက်လဲကြလိမ့်မည်အဲ့တော့ကိုမားတယ်မှန်တယ်စဉ်းစားပါစဉ်းစားပြီးတာ ਨੇ မင်းတို့ထွက်ကြပါငါကတော့ကင်းဆောင်တဲ့သူငါဒီတမိုးမောရမယ်သူတယောက်ပြောနေမှုတ်မှာပဲဒါပေမဲ့မင်းတို့အတွက်ရာတတ်သောနားရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်သို့တော့ဒီထဲကနေမင်းတို့အမြန်ထွက်သွားဖို့လိုနေပြီလို့ပဲငါပြောချင်တယ်မထွက်သွားဘူးဆိုရင်မင်းတို့အသက်ဆုံးမယ်ဒါကတော့မင်းတို့ရဲ့သဘောမင်းတို့ရဲ့စံတဘာရှိလဲကို question လုပ်ပါကိုပြန်မေးမြန်းပါမေးမြန်းပြီးမင်းတို့ဘာလုပ်မလဲငါတို့ဒီထဲမှာနေမလားထွက်မလားဒါပဲပြောမင်းတို့ဖះရဲ့အလိုတော်ကြလိုက်မလားလူတွေရဲ့အလိုတော်ကြလိုက်မလားဖះရဲ့အလိုတော်ကြလိုက်ရင်တော့မင်းတို့အခက်ခဲပြဿနာတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ရမယ်ခရစ်တော်ကဘာပြောလဲငါနောက်ကိုလိုက်ရင်လဝကားတိုင်းကိုထမ်းပါခရိယာဘာသာမှာမင်းချမ်းသာလို့ချမ်းသာကြွယ်ဝမယ်ဆိုတာမရှိဘူး no အဲ့တော့ငါငယ်ကတော့ခရိယာမဟုတ်ဘူးဗုဒ္ဓဘာသာမိသားစုတိုင်းဝိုင်းမှာမွေးဖွားကြည်ပြင်းလာတယ်ငါခရိယာ religion ဆိုတာ I don't know nothing man be careful